Ҫак кунсенче Тюмень тӑрӑхӗнче Ҫӗпӗр ахах пӗрчи йӗлтӗрпе биатлон центрӗнче ӑмӑрту иртрӗ. Унта Чӑваш Ен спортсменӗсем те хутшӑнчӗҫ. Триатлон енӗпе Раҫҫей первенствинче ҫӗнтерес тесе 13 ҫултан пуҫласа 17 ҫултисем ӑмӑртнӑ. Тюмень тӑрӑхӗнче 20 регионтан 200 ытла ҫамрӑк старта тӑнӑ. 300 метр ишмелле, 8 ҫухрӑм велосипедпа ярӑнмалла, 2 ҫухрӑм ҫуран чупмалла. Ҫаксене пурнӑҫласан ҫеҫ ҫитӗнӳ пулӗ. Ӑмӑртӑва пирӗн 7 ентеш хутшӑннӑ. Лапсарти Тихонов ячӗллӗ шкултан улттӑн тата Кӳкеҫри пӗр ача Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ. Вӗсенчен Роман Минеев палӑрнӑ. Вӑл Мускав облаҫӗнчи спортсменран кӑшт каярах юлса виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Аса илтеретпӗр, республика командине ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шурӑ чул спорт центрӗнче иртнӗ триатлон енӗпе республика чемпионатӗнче призлӑ вырӑнсене йышӑннисене кӗртнӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова.